Zazi, zazi, zazi zo. Mwana djana djamani, ai mwana mwe. Ah oui, kwani? Allahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu, mwale heze ntsanantsa zahe Ngazidja, mwahudhuria pvanu, ikao leo mdje mfurahishe Said Midladji ne famiyi yahe, ikao yaitrendeya wa Abdul Wahabi na Ibrahima Abdallah na Ibrahima Mmatswalihi na Muhammad Darweshi na Athumana Mzee, wonde mzee wahao, ikao ndo wanimisa pvanu. Radungwa ni Abi Amri Midladji, mwanashe wa Said Midladji. Apvo nge leo, na Papa Midladji, wao nde mzee. Hauka Halafu, wanimisa pvanu, hauka leo, Said Midladji, ngurwe salamu ya bangwe, ya handani, yahe ada na mila, yaho mdjini Fumbuni. Utowe emishumaha yahe mabani hahe, wanamdji, maudu, udjo djaaliya, yalawe, ngulawa harumwa lebeya letiti, yende lebeya kuu, yarangariye, yakazo muharuma djeli rakaza, insha Allahu, e mfumbili ridjao, idjao iyo. Apvo nge apvaha, na muhime tiyari, heni mndru ulo na haki pvanu, yarenge, pvatsina taabu, pvatsina mashaka. Bismillah, bwabi yami. Lebeya lahe mwanamshe riali 20. Lebeya la mtate, le shama sha mdzadze, sha mtate, 50. Eshama sha mkaya Midladji, 50. Eshama sha mkaya Midladji, 50. Wanamdji wa Said Midladji, 30. Wanamdji wahe mwana riali 30. Fukara ndahawo, 60. Fukara ndahawo, 60. Wanamdji wa mhandadju wahahe, wahe mwana, 15. Wanamdji wa mhandadju wahe, 15. Fukara ndawahe mwana wa mhandadju, 30. Fukara ndahawo, 30. Wanamdji wa msirintsini wahe mwana, 15. Wanamdji wa msirintsini wahe mwana, 15. Sadru. Fukara ndahawo, 30. Fukara ndahawo, 30. Wanamdji wa mhandadju jimla, 20. Wanamdji wa mhandadju jimla, riali 20. Wa mfukara ndahawo, 60. Fukara ndahawo, 60. Wanamdji wa msirintsini jimla, 20. Wanamdji wa msirintsini jimla, 20, ye mzee haya besheya. Fumana mdja hatru. Wa msirintsini jimla, 60. Fukara ndahawo, 60. Wanamdji wa Sima, 60. Wanamdji wa Sima, 60. Fukara ndahawo, 30. Fukara ndahawo, 30. Wanamdji wa Male, 60. Wanamdji wa Male, riali 60. Wa Mbadjini. Wa Mbadjini, 20. Wa Mbadjini, riali 20. Komini, 20. Komini, riali 20. Maendeleo zihukumu. Maendeleo zihukume. Mazano. Mazamo. Mazamo ziuzile. Mazamo ziuzile. Mwenje wa djuwa ziuzile. Mwenje wa djuwa rali ziuzile. Gardien wahe lycée. Gardien lycée ralishiwe. Mwala msihiri na technicien ziuzile. Mwala msihiri na technicien ziuzile. Tsuo, tsuo. Foyer zo mbili ziuzile. Foyer zo mbili ziuzile. Garage ralishiwe. Garage ralishiwe. Radio et télé site ziuzile. Radio télé rali ziuzile. Shileo shema. Mrumisi ralishiwe. Shimile mdo wa uda. Étoile du Sud ziuzile. Étoile du Sud ralishiwe ziuzile. Warahafu Male ziuzile. Warahafu Male rali ziuzile. Msafara ziuzile. Msafara rali ziuzile. Madrasa. Madrasa. Ziuzile. Banda madji la Domba ziuzile. Banda madji la Domba rali ziuzile. Paris ziuzile. Paris rali ziuzile. Ndike baba wadjazao. Ndike baba wadjazao. Paris wa mdru asoba. Bismillah. Ewa. Pvanga mdjuwa ukaya, Said Midiladji oyi, woyi Mfumbuni na Male. Sha woyi tsi Mfumbuni haedje, halafu ngo e mashuhuli yanu, ngulolo Fumbuni na Male. Apvo ngele djaliko la Fumbuni, Abi Amri hatowa e pare yahe, apvo apvaha, ye mdzadze wahe mwanamshe Said Midiladji amlolao, ngudjo ne e yahe. Bismillah. Beya lahe mdrumshe zihukume. Le beya lahe mdrumshe rali zihukume. Shama sha mtate Midiladji zi 25. Shama sha mtate Midiladji zi 25. Shama sha mkaya Midiladji zi 25. Shama sha mkaya Midiladji rali zi 25. Wanamdji wahe mwana zi 15. Wanamdji wahe mwana zi 15. Sadru. Karanda wahe mwana zi 3500. Karanda hao zi 3500. Wanamdji wa mhandadju wahe mwana zi 3500. Wanamdji wa mhandadju wahe mwana. Karahanda wa mhandadju wahe mwana, 1500. Karanda hao 1500. Wanamdji wa msirintsini wahe mwana, zi 3500. Wanamdji wa msirintsini wahe mwana, zi 3500. Karahanda ya msirintsini wahe mwana, 1500. Karahanda 1500. Wanamdji wa mhandadju jimla zi 10. Wanamdji wa mhandadju jimla zi 10. Karahanda ya mhandadju jimla zi 3000. Karanda hao zi 3000. Wanamdji wa msirintsini jimla zi 10. Wanamdji wa msirintsini jimla zi 10. Mfumo wanamdji wa hatru wa beshiya, nde mzee. Karahanda wa msirintsini jimla zi 3000. Karanda hao zi 3000. Wanamdji wa Male zi 3000. Wanamdji wa Male zi 3000. Banda madji la Domba ralishiwi. Zawadu. Launa. Safara 1500. Safara 1500. Paris ralishiwi. Paris ralishiwi. Yarenga la. Wambadjini ralishiwi. Wambadjini ralishiwi. Yarenge saila na renge na ba. Komini rali zi 10. E komini rali zi 10. Maendeleo zi 5. Maendeleo zi 5. Mazamo ralishiwi. Mazamo ralishiwi. Mwendje wa djuwa ralishiwi. Mwendje wa djuwa ralishiwi. Gardien wahe lycée 500. Gardien lycée 500. Technicien mwana msiri ralishiwi. Technicien na mwana msiri. Ewa. Foyer zo mbili ralishiwi. Foyer zo mbili ralishiwi. Garage 500. Garage 500. Radio Sud 500. Radio Sud 500. Télé Sud 500. wandru waume, yo wandru washe. Wasima zili ziraru. Sima rali zili ziraru. Karanda hao. Karanda hao 20500. على الرسول إلا البلاغ المبين. Ngamdjo wasili ha salama, inshallah. Echireme. Ukanda walole kujanda, awende kujajo sandrome. Injao, oyesha na mere, simane na mere. Aja na mere, simane na mere. Ukanda walole kujanda, awende kujajo sandrome. Injao, yesha na mere, simane na mere. Ana mere, simane na mere. Ukanda walole kujala, awende kujajo sandrome. Injao, yesha na mere, simane na mere. Alela. Aye katifu, bameshe umbe, owanangu na parwa, wajalahe. Aye mumrambwani, mewa hadani. Awo dabo saitana, utu wakabwa. Awo tinile ne mama zani, yabala uye. Attention, Jean Saidi. Ewa ukana, ayo mashindano. Wahuna watutu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apvanu mdji mhuu tsi ndapvo kaza nyumba zo zindji. Hau wanadamu wo wendji. Sheka ngapvo zitrendwa zindji. Za kheri, za baraka. Zalingana na wandru. Zahe tartibu wa humkotsi wa wandru. Pvanu zintsi ndizidjoka utsongeza ndembe pvoni. Ndo itaimu. Sheni wandru watsohane tartibu yahao. Apvo nge baiki wakati unu, wakati wa ukaya zana ngo zido badiliha zenda namna za udungana ne dunia. Ake dunia, wana mandu zangu, mtsonde mdji mdzima. Ze habari ziliyo harumwa dunia zonde mdji mdzima. Emdru ro pvanu apvasa inu pvo rongowa mwana waro ke mapicha. Bahe walo Ulaya, walo Marekani, eka ngwandzao, usonyo utilo wapvo, walo isha pvo ndrongo wao, lo tengo linu weliona wapvo wanangalia weshia. Apvo nge tsena ngazo ze twabia zatru, zidungane no wakati. Sha karina udjua urantsi, wo mkontsi wahatru. Wandru ndo uredjei, wefikiri, weloleya, weona. Apvo nge kwezi, rilaho ya nyarume. Wandru za Said Hamadi. Na Mbaraka Mrudjaye. Na Mwandji Yusufi. Na Said Amana wa ura waona sisi. Idje ihundre Ibrahima Ada, mbaba wahe mwana. Rika udja pvanu ridje ritekeleze ndola, heli wandru wadungo tekeleza. Sha sisi pvo zeno kuko apvasa inu, sitso rumia riali, karitsudo tekeleza emfumbili ate ntsona ne mwenda dahoni. Halafu kwezi, rilahula hudja, ridje ritekeleze, rirumani Ibru Hamada, haka Ibru Hamada, nge pvanu haka Usufa wa Isa, wa Isa Hasani nge pvanu, ngu représenter mdjomba. Ridje ritekeleze ndola, hapvasa inu, ili pvo djioni, pvo masiwe eka Mngu apvendze, dje rimremele, dje alikwe eka Mngu apvendze, maudu ngarufanya madjilisi. Sha, ngapvo zunguho mirongozi mindji, nyi wafubuli na mlemba hindru. Haumbuliza rongoza ile heli zendao. Eshele watsoka mdru mze, hamba mirongozi djomba katsi djau. Na riwafikiane, ne mrende wa. Ba wandazi wema, ndo mfanyiwa lo radhi nuwo. Sha tsi ndo uka ngodjisao. Apvo ngende heli shuhuli buku. Eka ngapvo mba zazi ngende, ile tsi ndo handani ya shuhuli. Sha pvo tsodo kamba iza ndrongo za heli iyo. Sha wandru zirekebisha, wandru wazitartabisha, warizirongowa, wala hula, wende hula. Ko wazee walimba hindru no ze ndrongo zo ulekelea, no wale. Eka kwana ushindo ziwana, wandru tso zirantsi, wazibulia wazende heli zidjokaza, zende. Apvo nge kwezi, ngarendelea une, Ibru Hamada mtru ekaramu yahe mwanahe Ahmada Mmadi. Mwana Mwinyi Rajabu ne Nyamkanga. Apvo nge e mwinyi haki, udjo hundra, ha tartibu, ipvesheye, eshele beza juzi tsi le za leo, leo, pvanu ndo hukana baraka eka Mngu kutole kombe. Lazimu yesheleze habari za mdji. Bahe eka Mngu kutoa badiri, lazimu yesheleze za mdji. Eka kure mwende djadiko, ya lazimu yesheleze ndrongo za mdji. Eka kutoa karama daho, yesheleze ndrongo za mdji. Sheka la mura baadhi watowa, ona baadhi watotowa. Yeze ndrongo za mdji izo Mngu kutoa. Eka vode mwendza kwapva, ya tushiro fanya kwapva, rudo hosami. Sheza leo, ngazo henda ya ndrongo eka kwapva. Bismillah. Etseko la mwana zime 18. Wana mdji wa ezu 20. Wana mdji wa mwana ezu 20. Monsieur le préfet. Silitili wa mwana ezu 20. Endelea, endelea. Wana mdji wa ezu 10. Mwana dju jimla ezu 20. Mwana dju jimla. Abdou Bako. Abdou Bako. Wana mdji wa ezu 10. Silitili jimla ezu 20. Wana mdji wa ezu 10. Wasima ezu 30. Wana mdji wa ezu 30. Wanyamdogo zila ezu 40. Wana mdji wa ezu Parezi mazidje ziheno. Wana mdji wa ezu 10. Wamada dju wa mbaba wa ezu 12. Wana mdji wa ezu 30. Silitili ya mbaba wa ezu 12. Wana mdji wa ezu 30. Mada dju jimla wa ezu 20. Wana mdji wa ezu 60. Filifili jimla razu 20. Wasina razu 4. Wanamjiwa razu 2. Wenyamdongozi razu 3. Wanamjiwa razu. Komini 20. Maendeleo 10. Misiri 10, misiri. Misiri 10. Safara 3. Mwenje wa djuwa razu 2. Azamu razu 2. Urahafu razu 2. Garaji la lishimu. Terrain basket la shimu. Étoile du Sud razu 2. Habari dja. Habari. Shazo simwambiani. Simwambiani na kamba ndazi ba ujewiri. Wabajini razu 2, wabajini. Wamale razu 2. Mtumishi razu 20. Mjomba wani razu 2. Zifaye zo mbili razu 2. Namsekele mbavi. Paris razu 2, Marseille razu 2. Bayo. Ekati baridi dunguma, heni washiye hashoha, kela hukunyi hakali chatiha, asa imari lesheya. Ekati baridi dunguma, heni washiye hashoha, kela hukunyi hakali chatiha, asa imari lesheya. Riamini ye bahati, Mungu liwaswilisha, na ulindao wakati, licho ubaki daya, ribahatisha, owendji riwaswilisha. Tabu roho bo mnyawe, pvanu Mngu nge nawe, bakuchesa twamaya. Tikeche ya walo mbi, usono ze buri ha habaki masikini na windji wa matito. Ekatiba mdji mwema, ridungu rikinaya. Ekatiba mdji mwema, ridungu rikinaya zero. Ndoto wa hamo. Lekatiba la Fumbuni, naridunge. Liba kalina majitso, wedunga wewe kujitso. Ekodi ya hatru karibadili, sha hata asilani. Masikini wo wabaki, wo watsurabushiwa. Ukale katiba, mdji mwema wa udunga, utsidjila yumo, udjilatize shalaga. Na sisi bora lisama, majitso karitsina ndasi na wana hatru. Apvo nge bo wananyasi, narireze karata bari sisi shandraru ridjuhanasi. Ze katiba mdji mwema, ridungu rikinaya. Ze katiba mdji mwema, ridungu rikinaya zero. Noto wa hamo. Le katiba la Fumbuni, narilidunge, ritsidjilatizo wakati. Le katiba mdji mwema, ridungu rikinaya. Le katiba mdji mwema, ridungu rikinaya zero. Noto wa hamo. Le katiba la Fumbuni, narilidunge. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، watukufu kwezi, wazee, wananyasi, wanalo mabavuni, madjibwana ndjema, kwezi wa Ngazidja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salimina. Heni ndrongo ngiyo na sababu. Bahi kwezi Ibrahima wa Ahmada no Djimba. Mwana mwinyarume na Dijoni. Hazungulia hatembeya. Hende ihura do henda emangarakani yo Bushini. Handjia harumwa nikahi, hazawana. Hawabalia hadja nao hunu mdjini. Emwanamshe wahe Sara wa Mhutwari kadja kaya za mna mwana. Sha Sara ka mdru mwema, habala wamba Hamada, Ibrahima hazaya, apvo tsizaya. Habala wana wadja walele. Baadhi yapvo ngapvo mna mwanamshe mwendza baraka. Yakazwa isimu ndjema. Nde isimu yahe mwana wa Mtrume, Fatimat binti Ibrahim. Bahi he sharia. Ibrahima Hamada hakana mwana, mwanamshe wahe haka manga uparwa Ali Mwandze. Kaye isimu yoyo, nde isimu yo dahoni hawo. Oketswa daho hahe Ali Mwandze, wo mbaye wa Ali Mwandze uwo. Ali Mwandze haza Shaima Taza na Abdallah Ali, na wala le tengo lila pia. Ibrahima Hamada hamba mi pvanu tsizalwa ni Mngazidja, sha si Waislamu, si ukopo Warabu. Haloze mwana hahe, ne mwana mwanamshe. Hayi, sisi wodi madjura niso kalia. Numa vaufu. Ye Ali Mwandze ngulole mwanamshe wahe. Amba sha wanu kwadja hamwa bele dzima. Sha wo nde mwana wa mdjomba, amma hazalihani hapvanu. Hapvo yarenga lolwa ne mwananya mdzadze. Marahaba kwezi. Sha ye ndola, wende Ulaya, ikaza kifu. Baada yapvo, Ahmada Mmadi, wa Mmada Hali wali wa Karizombo, wa Karizombo Hayuba. Mwana mwinya mkanga ne nya Rajabu. Hakabo Ahmada Shele. Enya Rajabu pva Ngazidja hususwa Itsandraya na babawo, yo Hamada enya mkanga hunu mdjini. Wo ndo watrende ukwezi. Sha nyi mdja hunu ukaka pvatsi ya meleya, pvontsi ya heya. Sha sontsi pia, ritsola mahalani hodja pvanu mdjidju pvanu. Maha wakati, waka mdru kao kimanga pvasa inu, swamba porte-parole du gouvernement. Wone mkalimani wa mfaume djana. Ayi mfaume umtsungu wa harumwa entsi, tsi mpaka Mbadjini. Hahuri amrenge itswa daho wa haho, nde hadja pvanu ka mkalimani wa mfaume. Na hipvo hadja mrogolea, mrogolea, hamba lala unono kwezi, hamba edje, hamba katsi djahundru hamba ze habari, mdru redje hwanduhuze. Hayi, pvayo leo ka, pvayo ngwandzo wake mwahu. Bahi hongo mitsini hunu, ilo ndo daho mwanikiwa. Kobe, isho nsho itseya mwaka mwanikiwa. Sha waka trende wahuzu. Shele tsu yamba kaya waka wadjamba kimbari. Izo nzo habari za hanyu, e baadhwi ya hele daho la hanyu. Mkatsi mandzisani, e baadhwi wakati hunu mdjini. Bahi kwezi, Ahamada, handja ndo lani hatolwa kombe handani hwandu zangu. Endo lakedja waswili. Hadja tsena halolo mwanamshe yo handza, wenyarume mbeza mihandu, yo tsena yenyarume yadje weni. Ho dahoni ho, wiho, wiho. Halolo mwanamshe mwayi ho dahoni. Baanda yapvo hatolewa kombe, hapveha zindru. Mbabahe, hamrende ya harusi. Bahi leo pvwa yalo na Fati, hende manga halolo Fatima wa Iburahama. Wadungana inu maha 12. Ahamada hamba ka, ngamwandzo niunganye, pvala nakaza niwaswili nikaze, e kofia djema bali hangu. Bahi Iburahama hamba ka marahaba, tsikabuha. Ye yapvo rende nandise, hamba iko ndiso nyindri. Kwa mimi ntsuilwe mbedu makombe. Hamba pvangu tsidjotowa kombe, hasibabu niulipviye. Apvo nge ngamunga, wangazi hamba ukaya, wandru tsovura, heli yanunuziwa. Ngeshele bo mze Toronto, tsu yamba ka, engwa ndiso pva gari ndiso pvanu, haka ntsi ndo kada handani. Pvanu wandru tsodjuwa udasa pvanu dje pvapvo beka, gari toka ramwe, kama daka, hatsi toka ramwe. Etse ndeheli yo bwa aliwa, adu Asumani. Asi, wandru tso ringa pvala. Sha tsi mpaka. Apvo ngeshele mtsi yo shanga, baba la pvahe wola mwana, ulo manga, mwanamshe akandza aremewa na ngoma, sha lila tsi kombe, sha ngaritsindzo kara, moda ukana baraka. Ende heli, Ahamada hambia Iburahama, Iburahama hamba ka nde namna iyo, ntsudjizingamanya, narendele he namna iyo, ngarivurao, heli yanunuziwa, ngaritowe karamu ya Ahamada Mmadi. Apvo nge kwezi, Iburahama hahudhuriha hamba eza maradhi, sha nge pvanu. Haka Usufa Isa hadjuha hadja, hadja hangarenda hula hawo hangarara kutu, no wandru zao pia ngwao pvanu. Narifanye shuhuli. Wadjuha wende wamba ka pvanu ngarandzo rutse dahoni. Ahamada we mndru aladhimu tsizo mbe zindji. Woyi Fatima wende mdjuwa Ahamada no djimba, kapvatsi hata nkuhu kadhalika mme. Yerendo tsaha mbe zindji yapvo ngaridjo djizingamanya. Mlakana mtsodjana pvo baike ndzima. Sha Mnyezi Mungu hadjaaliya ukaya. We mdjuwa Ahamada no djimba, zo tsi zindji zo mbe nne, ndraru za bwana ndzima ya fedha, sha mbe ndraru za kidjana. Abdurahman Sharif kudjaziona, kudjaridhika kweli zila za kidjana, zila zilingana na Ahamada no djimba, lo daho le nyarume, no wandru wahimilia, ngaritekelezao ze habari, ha? Apvo nge ze mbe ndraru za bwa, zo ze mbili, nde zahe mwana. Ye ndzima, nde mbaba. Baanda ya yapvo, ngaritekelezao e mapesa, eni yatsundra mbe, anti katiba, yahundre barongo. Baki anti katiba shele nyi wandru mdogo amba ke kudja baka, ngondo anti katiba, mwendo anti katiba. Haka inu ketsi na règle mahususu. Mdru djo hata ho mbinguni, mdru djo si hata aso wa kisiri. Sha bora atsofanya. Anti katiba. Bismillahir Rahmanir Rahim. E mwana mbe, ndeze mfula mbe zo mbili. Mbaba nde mbe dume. Hamba, hamba, baike kotsina kotsina kamera, ramba yo tsi djawu. Na udja uka mbe yaho kutsutsinda pvaho. Apvo nge mfula mbe mbili. Aya, e msini ntsini. Ya Ahamada ralizu 16. E msini ntsini? Mwanda dju jimla zwi 14. Mwanda dju jimla. Jimla. Mwanda dju yahe, mdjore mfula mbe mdzima ba. Bahi Ahamada tsi ze mdzima. Allahu Akbar. Msini ntsini jimla zwi 14. Waswima zizi tsanu. Nyamdombozi zizi nne. Mwanda dju ya mbaba zihwi kume. Zili ntsini ya mbaba zihwi kume. Tsobesheya, tsobesheya. Mwanda dju jimla zihwi zinane. Mwanda dju jimla. Nika ola tsobeshe sayi. Zili ntsini jimla zihwi zinane. Toro. Wasima ziraru. Nyamdombozi zili. Mbadjini Rashid, kabudu ba. Mbadjini Rashid. Malezi zili. Karne zihwi zili. Karne. Ahlul Bayt. Fatiha. Amin. Salama ni binango. Ye katiba mdji mwema, ridungu rikinaya zero. Le katiba la Fumbuni.